Nciye mu buro bucika urwabo, nciye mu mahondo acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire. Tuyagire rero. Tuyagire. Tuyagire rero. Harabaye abana babiri, umuhungu n'umukobwa babana mu nzu kubera ko bari imfuvyi, se na nyina bari barapfuye, babasigara abo babiri nyene. Hanyuma baraheza babana muri iyo nzu nka gishiki na gisaza, kubera ko ivyo gufungura vyari bigoye aho hantu baba. Umuhungu yazinduka guhiga hirya no hino utwo bashobora gufungura, atuzanye agashikiriza mushiki wiwe, mushiki we nawe agateka, bagaheza bagafungura. Hanyuma mu nzira yacamwo kenshi yarakunda kubona uturende, akihweza utwo turende akavuga ati tuno turende ni twiza, tumwe akatugomwa, mugabo akabandanya agenda canke agaruka agakurikirana icamuzinduye. Umunsi umwe ariko arataha aho arabona ahantu hari akarende, akarende keza, araheza aravuga ati kano koko sindagasiga, aca aragatora aragatahana muhira. Agashikanye muhira agashira mu cumba, hanyuma akaza arakarabaraba. Bukeye akagenda kurondera ivyo gufungura. Wa mushiki we yasigara muhira, asigara arateka, muno ariko arateka agahisha, ageze gufungura akaza abona muri ka karende havuyemo umukobwa mwiza cane, akacaza bakaca basangira. Bagasangira atari uko yamuhamagaye, mugabo iminsi yose akaguma abona uwo mukobwa aza avuye muri nyakarende bagasangira, ahejeje gufungura akaca yinyegeza yisubira muri nyakarende. Niko guhava bimutera umwikomo, akiyumvira ati mbega bashe bino bintu, uwo muntu yamaze ari uko mpishije iminsi yose ariko ntigera ndamubona ndiko ndakora udukorwa, wewe nibiki? Bigaheza bikamutera ishavu. Buno bimuteye ishavu akiyumvira akabura uko abigenza. Hanyuma musaza we atashe akamubwira ati uzi n'amakuru, harya muri ka karende hariyo umuntu, umukobwa mwiza, iminsi yose yamaza hageze kurya, hanyuma tugasangira, duhejeje akaca yisubira muri karya karende. Umuhungu ati wanguha ivyo sindavyemera. Uwundi munsi arasubira aragenda, agiye uwo mukobwa arateka, ageze guhisha asubira abona wa mukobwa aragarutse avuye muri nyakarende, barariye barahejeje. Bahejeje n'ubundi akagumana wa mutima mubi, yiyumvira igituma uwo muntu yamaze kumufasha gufungura ariko atamufasha gukora ibikorwa. Niko gutereza mu gahogo yidodomba avuga ati akarende ka musazanje ko kameneka, akarende ka musazanje ko kameneka, ntikamfasha kuvoma ko kameneka, ntikamfasha guteka ko kameneka. Agiheza kuvuga akaza yumva muri nyakarende ijwi rivuye rivuga kwa kundi riti akarende ka musazawe ntikakameneke, akarende ka musazawe ntikakameneke, karimwo buyange bwiza ntikakameneke, karimwo buyange bwiza ntikakameneke. Akaceca ngaho akinumira. Bukeye agasubira agateka, agahisha, akarura, agatangura gufungura. Burya kibikoza mu kuboko akaza abona wa mukobwa kandi avundurutse muri nyakarende, umukobwa mwiza cane, agaheza akashaza akicara impande yiwe bagatangura gusangira. Bagasangira bahejeje, nya mukobwa akaca yisubira muri nyakarende. Uwo mukobwa akaraba ati none kano karende je nofuma ndakamena. Bigasubira bikamutera umwikomo, agasubira agatereza mu gahogo. Akarende ka musazanje ko kameneka, akarende ka musazanje ko kameneka, nikamfasha kuvoma ko kameneka, nikamfasha gusoroma ko kameneka. Ubwo nyene agiheza akaza yumva ka karende nyene karamwishuye, kakamwishurana muri ka kajwi nyene kavuga kati akarende ka musazawe ntikakameneke, akarende ka musazawe ntikakameneke, karimwo buyange bwiza ntikakameneke, karimwo buyange bwiza ntikakameneke. Haheze umwanya, wa musaza we agataha avuye kurondera ibyo bafungura, akamubwira ati: "Uzi n'amakuru, ako karende karimo umukobwa mwiza cyane. Uwo mukobwa iminsi yose naruye ngo mfungure namanza mbonaje tukaca dusangira, ariko nta munsi n'umwe yigera amfasha ikintu na kimwe, kandi duhejeje gufungura ubwo nyene aca asubira muri ako karende." Uwo muhungu akaraba akibaza ati: "Ibyo bintu ntibishoboka, nta kuntu na kumwe aka karende kuba karimo umuntu." Ati: "Ariko ubwo ndagakunda sinshobora kugata, kambonekera neza." Araguma ngaho o, araguma ngaho o, mugabo biramunanira gutahura no kwemera. Kundi munsi ugira gatatu, wa mukobwa arasubira arateka, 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 araheza. Ahejeje atangura gufungura, mbona akibikozamo intoki abona wa mukobwa agarutse kwa kundi nyene. Subira bikamutangaza, agatangazwa n'ukuntu uwo muntu aguma amubona kandi musaza we atigera amwemerera ko uwo mukobwa haboneka aho hantu. Niko bahejeje gufungura, wa mukobwa akisubira muri nyakarende. Wa mukobwa agasubira kandi akitonganya na rya jwi nyene ryuzuye umubabaro n'agahinda, avuga ati: "Akarende ka musazanje ko kameneka, akarende ka musazanje ko kameneka, nikamfasha kuvoma ko kameneka, nikamfasha gusenya ko kameneka." Ngo aheze akaza yumva inyishu yayindi nyene imwe amenyereye kumva ivuye muri nyakarende, isubira imusubiramwo igira iti: "Akarende ka musazawe ntikakameneke, akarende ka musazawe ntikakameneke, karimwo buyange bwiza ntikakameneke, karimwo buyange bwiza ntikakameneke." Umukobwa akaja ngaho akinumira. Musaza we agarutse agasubira akabimubwira, ariko n'ubundi ntiyavyemera. Hanyuma bukeye kandi umukobwa aja ngaho arateka, arateka, arahisha. Ageze guhisha aca arabanza arisamaza gufungura, ati: "Reka nze guhengera amasaha ya musaza wanje ari mu gushika, mpeze narure mfungure, wa wundi niyagaruka mpeze ndamufate, hanyuma musaza wanje nze kumumwereka." Abigira uko nyene, ahengera musaza we agira ashike kw'irembo, ararura, atangura gufungura. Agitangura aza abona wa mukobwa avuye muri ka karende kwa kundi nyene abikorokeyeko. Baca barafungura, bafungura muhendahenda. Bahejeje aho nyamukobwa atarutse ngo yisubire muri nyakarende, wa wundi nawe aca aramufata, aramufata, baranigana, baranigana, baranigana umwanya utari muto, ariko ntivyakunda ko amusumvya inguvu ku buryo yosubira muri nyakarende. Wa musaza we barashitse, ngo ashike aca aramubona, amubonye aca aramufata, aramufata, aramugumya rwose. Hanyuma baca barabana, aca umugore wiwe. Sije no hahera muti hohera nde? Nshuti bakunzi mubandaye mukurikirana kino kiganiro, ikibazo uno munsi namwe ni mwebwe tugihaye. Mwumvise ingene vyagenze, mwumvise abo bakobwa babiri ingene vyagenze n'uwo muhungu. No munsi rero twari tugeze kuri sije no hahera. Sije no hahera rero tuyisigiye mwebwe, nimutwandikire mutubwire muti hohera ubu canke uriya. Ikindi kandi tubasaba, ikiganiro cyose tugenda tubaha, tugenda tubaha n'inyigisho tugenda dukuramo. Turabasaba kandi n'inyigisho mukuye muri ico kiganiro muhejeje kumviriza giciye muri kino gitito, n'inyigisho mugenda mukuramwo turazikeneye, namwe muzisangize abakunzi ba kino kiganiro. Naho gutaha tubashimire kuba mudukurikiranye, tubahe isango mu kindi kiganiro kizokurikira. Murakoze. Nciye mu buro bucika urwabo, nciye mu mahonda acika ibishakara, nciye mu mateka acika ibigomogomo, nciye mu kabande ndabandanya agahene ka marume kati me ntivyiramvyiruke. Tuyagire. Tuyagire rero. Tuyagire.